Pathen thu hin ngainom a hiche video hin ve jouse, Pathen in phatthei naboh hen lang. Tunia i vet diuva i deisah u chu amasa i sim ban u. Philippi bung 1, chang 15 a kona 18 chan i sim diuvin i deisah uvin. Amasa chu 12 a kona 14 chan i sim u ahin. Paul in songkul a um jeh a Pathen thu amachal dan asei ho i ve lha tauvin. Tua hi, tunia i sim diu hi, chang 15, Philippi bung 1 chang 15 a kona 18 chan ga sim lhau hite. Atahbeh in, abangin mitthipna le kinelnan Christa chu seiphong leuvin, chule abangin jong lungngai in aseiphong leuvin ahi. Loikhat chun, keima hi kipana thupha honna thusei a kitung kahi hi aheuvin, ngailut neiya abol u ahi. Adang ho vang chun, kabulput chunga hi bolgenthei a kaumna ding ngaito a, lungtah pua hilouva, chonotna a aseiphong leu ahi. Achutia itiham, phatlhem in hihen, thutah in hijongle, iti hen, iti jongle, Christa chu seiphong a ahi. Hiche jeh chun kakipah jou bouve, pah jong kakipah ding kahi, tin Pathen in athutheng i simnau eiho dingin phatthei avel in eibohpeh u hen lang. Tua, hiche chang kah a i mu chu ahile, Paul in songkul a aum pehna Pathen thu amachal dan asei jou a, Pathen thu mihon aseiphong dan u, ipi motive, ipi lunggel anei uva, ipi lungput anei uva Pathen thu asei u ham ti chu asei in. Akhatna chu mi kimkhat chun mitthipna, envy na, envy, mitthipna jeh a Paul in Pathen thu asei a, ama thusei min alah jeh a, mitthip jeh a Pathen thusei jong aumin. Abana chu kinelna, ahilouleh kinahna deiya thusei jong aume, tin kinelna. Abana chu lungngai a, tin English a chu goodwill ahilouleh pure motive, tin lungngai a, lungdih puma sei jong aumin. Abana chu ngailutna neiya, ngailutna puma sei jong aumin. Ahilouleh Paul hotna le suhgentheina dinga sei jong mi aumin. Lungdih lou pua, ama chang kingailutna pua, sincere lou a Pathen thu sei jong aumin, ahilouleh chonotna, kibautamna ding deiya sei jong aume, tin. Hiche ho jouse chunga hin kakipah e, ajeh chu Pathen thu iti jongle, iti hen iti jongle Christa chu kiseiphong ahi, ti ahin. Christa thupha, Pathen thupha kiseiphong chu ipi motive in kisei jongle Pathen in amanchah thei ahi ti chu imu uvin. Ahinla hiche a imu thei u hi, eiho Christian missionary tamtah in midang ho missionary a asemna hin dihlou tah a kisei aumin, tekahna bangin mi Christian hitheina dinga sum le pai a jol, nei le gou, ahilouleh service pia jol jong mi umda lou ahin, ahilouleh Christa kipana thupha hilou a, Christian hi nom, hi ding dei jeh a school hoi hoi, promise ahilouleh college hoi hoi a lut theina dinga Christian hung lut dinga mi jo jong umda lou ahin. Hiche ho tobang hi enticement kiti, hiche ho tobang jeh a chu India law in jong anti-conversion law kiti hi ahin semdoh ahin. Hiche ho chu kipana thupha hilouvin, lheplhahna thu joh ahin, gospel kiti ahipon. Hiche laiya Paul in asei hi, Pathen thupha chu adih pa chu akisei phong pou ahile, ipi ti, iti kisei jongle, kakipah e, ajeh chu Pathen thu kisei phong ahi tin. Hilai a imu ho hi Pathen thupha pa kisei louvin, Christian hi ding bou, amin a hiche ho jui ding bou, ama report hoina ding bou a thil kibol ho hi adih lou dan imu uvin. Promise dih lou, ahilou le eiho Christian ihung hi dan u jong kave leu hen. Haosapa Christian ahile, Abona khochaga ho ahilou lou, Christian hilou lou chu kinodoh ding, ti ho tabang ana kija in, akimu in, akija in. Hiche ho chu Christian hung hi ti lai, ithusim hi ding ahin. Hiche ho chu personal tah a Pathen itahsan lou a le Christian kihi thei lou ahin. Hiche ho chu amin a Christian hung hi jiuva, tuchan a jong hi i foundation u akisuh lou jeh a Pathen thu langa ihat jou lou hin dingin katahsan in. Hijeh hin, iti tabang promise kipe, false promise ahilou le false conversion kiti ho hi thil dihlou tah ahin. Eihon conversion, anti-conversion law ti ho isei ho jong khu adihlou, ichan kham interpretation dihlou chan ham khat um jongle, Pathen thu dihpa ache hoina dinga Pathen in amanchah jong hithei ahin. Amasan isei tauvin Pathen sovereign, Pathen thaneina chu thil jouse a um ahi ti imu uvin. Chule mi kimkhat hin, Jesu Christa hou jeh a tahsa phattheina chan teitei ding, tahsa phattheina chan lou chu Christian, Christa hou dih ahipoi ti loi jong um ahin. Hiche ho chu Pathen thupha ahipon, prosperity gospel kiti ahin. Jesu Christa thupha hilouvin, thupha, houna ding bou a Pathen hou ahi. Chuchu hou, jo, amasa isei tah bang uvin, houna ding bou a Pathen ihou khu Pathen hou kihilouvin, eima joh kihou kihin. Eima joh thupi pen a kigel, Pathen chu eima houna dinga, eima nopsahna dinga, a means dan a kila ahin chu, eima joh kihou ahi ti chu, Pathen thupha ahipoi ti chu, avel a itahlah nom u ahin. Chule, hou jat kimkhat chu, cultic ahilou le, adihlou group ijat khat chun keiho Pathen thu bou dih ahi, adang ho dih poi, keiho bou vangam kache diu ahi, adang ho che lou diu ahi, ti aumin. Pathen thu hi ivet a ahile, Pathen thu kihilna hin, jat thum a, thuhil ho khu jat thum a khen thei ahin. Thuhil khatna chu, alou thei lou, hiche atahsan lou le Christian hithei lou, ti chu Pathen thaneina, Bible thaneina, Pakai Jesu mihem le Pathen ahina, hiche ho tabang thuhil lou thei lou a, hiche ho tahsan lou chu Christian hilou, hithei lou ho chu tahsan lhongpi kihilna, akhatna ahin. Anina chun, tekahna baptism bol dan, ahilou le, hou church administration jat jat kivaipoh dan. Chu chu, kitahsan hih jongle Christian kihi thei tho. Ahivanga chu houbung khat a kiumkhom thei lou. Ti jong chu secondary anina ahin. Athumna chu ahile, dan kihou, dan chu hi tho ahivanga, tekahna banga, masanga ipi ti hinkho hung lhung ding ham, rapture, ahilou le iti phat hung ding ham ti ho, het dan kibah lou. Chu tabang hi athumna ahin. Chu chu kibang hih jongle houbung khat a, abang, akibang kitahsan hih jongle houbung khat a kiumkhom thei ahin. Hijeh chun, hiche houbung thuhil ho, Bible thuhil ho, adih pen pa chu iti kihil jongle akhoh pon, iti motive, mi kimkhat chu pastor tamtah jong chu, a motive dihlou a Pathen thu asei mai thei ahin, hijongle Pathen amanchah thei ahi. Ahivangin, a motive dih henlang, a motive ti chu alunggut pa chu dih henlang, hijongle athusei pa chu adihlou le, hiche chu Paul in jong athetna athet kit ahin, bung 3 langa chun ivet a ahile, thuhil dihlou hil ho chu uicha ho tin ahouvin. Ahilou le, manthahna, manthah diu ahi, bung 3 chang 19 na chu, aphathen u atumpiu ahi tin asei. Chu tabang chu, asei asei sei kit ahin. Hichea imu chu, Pathen thu chu, adih bou le, iti lunggut kinei henlang, ipi lang, ipi lungput kinei jongle, asei, akiseidoh bou bou le, Pathen in amanchah a, Pathen in miho ahuhhing thei ahin. Ahinla, ilungput dih jongle, thu, Pathen thu pa chu adihlou isei kha ahile, hiche chu, thet umtah chu ahin, hijeh chun eiho lah a jong hi thuhil dihlou tamtah aumin, hiche hoa kona ikivendoh theina diuva, Pathen thu hoi, hasim a isim uva, Pathen thu hoitah a ihet u angaiyin, Pathen in, Pathen koma discernment, hetthem nei theina ho, ikithum u angaijin. Hijeh chun, tunia imu hi Paul in lungput dihlou puma Pathen thu sei ho chu akhoh asapon. A Pathen thusei, a Pathen thu pa chu adih ahi pou ahile, itobang lungput chu nei jongle khoh poi, mi suhgenthei ding hen lang, thangthipna hen lang, mitthipna hen lang, hoithona hen lang, ipi jongle, Pathen thudih pa chu aseidoh poupou le aphathai. Akhoh poi, kakipah e, ati ahin. Jongle, abana imu diu chu thuhil dihlou ho hi, athet dan dan chu uicha tia jong asim ahin. Uicha ho tia jong asim ahin. Ahiloule, mangthah diu hi, hiche tobang hi, ahiloule, mihem atumpiu, a Pathen u ahi ti ho aseiyin. Chua chu thuhil, Paul in Philippi ajih hi thuhil dihlou hoa kona akivenna diu jong chu ahin, chua chu, thuhil adih pou le, min itobang lunggel nei jongle khoh poi, Pathen thu chu aseilhah poupou le. Ahivang thudihlou kisei chu itobang lungdih pu hen lang hijongle, thudihlou ahi ahile, hiche chu kipom theilou ding ahi ti chu imu uvin, angai jouse Pathen phatthei boh piu hen lang, hichan chu tante tunia ding, kakipah e.